Lŏ kkuh kơ jih jang anak ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti ala dap kngư ti Việt Nam, leh anăn hlăm čar tač êngao. Anei asăp blŭ Đêga jing asăp čiăng yăl dliê jih jang klei truh kơ djuê ana Đêga drei ti krah ala dap kngư. Drei ƀuh leh, mâo lu gŭl ênuk anak ƀuôn sang Đêga drei dôk jing hlŭn đai arăng êgar ti krah hlăm čar drei pô. Anăn jing sa klei ênguôt hnĭng prŏng kơ ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư amâo mâo klei êngiê kơ klei hdĭp ôh. Drei ƀuh klă leh, dơ̆ng mơ̆ng ênuk aduôn aê drei yăl dliê, hŏng truh kơ gưl drei ară anei hĭn, drei jing hlŭn đai arăng ti krah hlăm čar drei pô. Msĕ si ară anei hĭn drei dôk jing hlŭn đai phung Yuăn klin Việt Nam Hà Nội 48 thŭn ti krah hlăm čar drei. Ti anôk amĭ dơr lă, ama dơr sŭk, anôk aduôn aê ƀă khiêng kơ drei. Anăn jing sa klei ênguôt hnĭng prŏng kơ djuê ana Đêga drei. Lăn ala drei, jih diñu blah mhiă, mnuih ƀuôn sang drei, diñu krư̆ đăl čăm biêng, bi rai nanao nanao amâo mâo mdei ôh, hŏng truh kơ hruê anei. Anei yơh jing sa klei ênguôt kơ ƀuôn sang Đêga drei. Jih jang klei truh kơ djuê ana Đêga drei, drei ƀuh lu phung amiêt awa khua mduôn, phung aguah rơbâo êlâo rơjah, phung knhăk knhâo thâo mĭn, dơ̆ng mơ̆ng ênuk phung Prăng, ênuk Amêrik, diñu krư̆ đăl čăm biêng đa djiê hlăm sang war mnă. Hŏng truh kơ ênuk drei ară anei hĭn ăt msĕ mơh, klei jhat diñu ngă, diñu bi rai ƀuôn sang Đêga drei amâo mâo mdei ôh. Anei jing asăp drei blŭ anei, hưn mdah anei, hlăm YouTube jing sa klei djŏ leh anăn klei găl. Kyuadah drei amâo mâo đài truyền hình, amâo mâo đài phát thanh ôh, duah blŭ mă snei, čiăng bi râo ai tiê ƀuôn sang drei, djuê ana drei, mnuih pô lăn ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Snăn, ơ phung găp djuê mnuih pul, anak ƀuôn sang Đêga dôk hdĭp ti krah ala dap kngư. Ti ala dap kngư, Yuăn lač Tây Nguyên, jing lăn ala mnuih ƀuôn sang Đêga drei, lăn ala aduôn aê drei. Jih jang mnơ̆ng mnuă dŏ dô aduôn aê Đêga drei bi anăn leh sơăi leh. Lăn ala drei, čư̆ čiăng, kmrơ̆ng dhông, kyâo mtâo, hnoh êa aduôn aê Đêga drei bi anăn leh. Ƀiădah dơ̆ng mơ̆ng hruê mlan, phung knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội hriê blah mhiă lăn ala êa djuh pưk hma ƀuôn sang Đêga drei, diñu bi luč jih, bi rai jih dliê kmrơ̆ng drei, boh tâo kyâo drei, bô xít drei, lăn ala ƀuôn sang Đêga drei, jih diñu bi rai, jih diñu blah mhiă. Snăn mnuih ƀuôn sang Đêga drei čŏk hia ur krao thŭn 2001, 2004, 2008, hŏng truh kơ hruê anei. Drei čŏk hia ur krao bi hmăng kơ klei bi mtlaih, kyuadah drei amâo lŏ čiăng jing hlŭn đai arăng êgar ôh. Snăn drei krŭ kdơ̆ng ur krao jing sa klei djŏ leh anăn klei yuôm, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga amâo mâo soh ôh. Kyuadah lăn ala drei, pưk hma drei, jih diñu blah mhiă. Phung amuôn adei êkei mniê, mrâo bi dôk ung mô̆, amâo lŏ mâo anôk lăn ngă pưk ngă hma, amâo lŏ mâo lăn mdơ̆ng pưk mdơ̆ng sang, leh anăn djuê ana Đêga drei djiê, amâo lŏ mâo ôh lăn ala anôk drei dơr, asei djuê ana drei djiê, anăn jing sa klei ênguôt kơ ƀuôn sang Đêga drei. Snăn asăp kâo čiăng yăl dliê anei, leh anăn blŭ anei čiăng hưn mdah nanao yơh, klei jhat ƀuôn sang Đêga drei ñu krư̆, ñu kđăl, ñu čăm, ñu biêng drei amâo mâo mdei. Msĕ si khua pô mtô Y-A Zik, ăt ñu dôk krư̆, Y-Pum Ƀuôn Yă ñu dôk krư̆, Y-Wô Niê ñu dôk krư̆, Y-Krêč, pô mtô Y-Krêč, Nay Blang ăt ñu dôk krư̆, leh mâo lu pô mkăn kơ tluôn ñu dôk krư̆, ñu dôk jhat, ñu dôk čăm, ñu dôk kĕ điên, mâo lu mta hdră êlan ñu ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei. Tơdah drei amâo lŏ hưn mdah, tơdah drei amâo lŏ ngă, hlei srăng lŏ ngă, tơdah drei amâo hưn mdah klei soh ñu, hlei srăng lŏ hưn mdah. Snăn ơ mnuih ƀuôn sang Đêga, jih jang drei hgŭm mguôp sa ai tiê, sa klei mĭn, sa klei čiăng, sa bruă ngă, kyuadah drei jing mnuih pô lăn. Drei jing mnuih pô lăn, amâo mâo soh ôh klei drei kwưh akâo ti anăp ƀut ala čar, leh anăn ti anăp knŭk kna Yuăn klin. Dŏ anei amâo mâo soh ôh, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Drei čiăng klei đăo êngiê kơ djuê ana Đêga drei amâo mâo soh ôh, kyuadah klei đăo drei pô, čuăn ruah mă drei pô. Dŏ anăn drei čiăng, amâo mâo drei amâo čiăng dŏ mgô̆, arăng mgô̆, arăng mdưm, arăng dôk ƀăk zuôl, msĕ si hlăm than kyâo drei amâo čiăng ôh, drei čiăng dŏ drei pô, kyuadah klei đăo drei mâo mơ̆ng êlâo leh. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng hriê Mi truh drei mâo leh klei đăo, mnuih ƀuôn sang Đêga drei ti krah ala dap kngư. Drei mâo dua mta klei đăo, klei đăo Khŏp, leh anăn klei đăo klei mrâo mrang jăk. Êđê drei Yuăn lač Tin Lành, drei mâo leh. Klei đăo drei, drei pô čŏng čuăn, drei ruah drei pô, amâo mâo mnuih mgô̆ ôh, ƀiădah truh kơ knŭk kna cộng sản. Ñu hriê kiă kriê lăn čar drei, ñu mgô̆, ñu lui jih klei đăo drei, mnuih hdĭp ƀuôn sang Đêga drei, klei dhar kreh drei, boh blŭ drei, ñu lui jih, ñu bi lăm jih, ñu mă mă klei đăo ñu pô, bi mdưm mă ti krah anak ƀuôn sang Đêga drei. Brei drei kkuh mpŭ kơ Hồ Chí Minh ñu, si thâo djŏ, dŏ anăn amâo mâo tŭ ư ôh, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Snei asăp kâo čiăng blŭ leh anăn yăl dliê klei jhat ñu ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei amâo mâo mdei ôh. Amâo mâo mdei ôh klei jhat ñu ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei. Jih jang bruă mnuih ƀuôn sang Đêga drei ti Việt Nam, digơ̆ khăp čiăng kơ klei đăo, digơ̆ akâo kơ knŭk kna bi wĭt lăn ala êa điu pưk hma ñu lač. Phung hlăm čar tač êngao mčŭt mčhur ñu lač. Phung ngă FULRO mčŭt mčhur ñu lač. Nă, ñu bi lăm jih ai tiê ƀuôn sang Đêga drei čŏng čiăng. Ñu lač phung phản động, ñu lač chống phá nhà nước, ñu dŏ drei phản động, dŏ drei chống phá nhà nước ñu. Đêga drei amâo mâo phản động, amâo mâo chống phá nhà nước ñu ôh, jih jang klei anăn, klei ñu blŭ luar, ñu mgưt, kyuadah ñu huĭ kơ ƀuôn sang Đêga drei thâo kral klei bhiăn ƀŭt čar hgŭm, msĕ si luật quốc tế, leh anăn luật Việt Nam. Snei ñu dôk huĭ kơ djuê ana Đêga drei. Msĕ si mnuih ƀuôn sang Đêga drei mâo klei thâo ƀuh, mâo klei thâo săng, hriăm luật xã hội dân sự, luật quốc tế, luật nhân quyền quốc tế, leh anăn luật Việt Nam ñu kăm ghă amâo brei hriăm ôh. Huĭ ƀuôn sang drei thâo ƀuh, thâo kral klei jhat ñu kiă kriê drei, klei amâo jăk ñu rông ba djuê ana Đêga drei. Snei yơh, ñu mâo klei kăm ghă ƀuôn sang Đêga drei. Snăn ơ mnuih ƀuôn sang Đêga, asăp kâo čiăng yăl dliê hưn mdah hŏng jih jang djuê ana drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư, čiăng bi êrâo ai tiê drei, čiăng drei thâo kral klei jhat phung cộng sản ñu kiă kriê drei, drei amâo mâo khăp čiăng kơ ñu ôh. Yuadah ênuk aê aduôn Đêga drei đưm đă lă êlâo mâo leh, ñu tuôm ƀuăn leh hŏng bì liêu hŏng blŏk hơi ngông. Đêga Tây Nguyên drei pô, kiă kriê mă drei pô, leh ƀiădah jih jang ƀuôn sang Đêga drei bi kdơ̆ng wĭt hŏng phung Prăng, bi kdơ̆ng wĭt hŏng phung Amêrik, bi kdơ̆ng wĭt hŏng phung Yuăn dhŭng, ƀiădah knhal tuč amâo brei ôh klei êngiê kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei, ñu lŏ krư̆, ñu lŏ kđăl, ñu lŏ čăm, ñu lŏ biêng. Lu snăk mnuih ƀuôn sang Đêga drei phung hriăm sinh viên đại học, dŏ gưl Yuăn dhŭng kiă kriê, ƀiădah jih ñu krư̆ kđăl, đa djiê luč hlăm sang war, đa djiê luč hlăm bhĭt hlăm dliê, hŏng truh ară anei jing sa klei ênguôt. Klei ñu krư̆ drei amâo mâo mdei ôh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 truh ară anei amâo mâo mdei ôh, ñu krư̆ ñu kđăl drei, ñu ngă jhat kơ drei, amâo mâo mdei ôh, drei jing sa klei ênguôt. Drei čiăng khăm ñu mâo klei blŭ sĭt ngă sĭt, klei ñu tuôm ƀuăn leh ti anăp ƀŭt ala čar msĕ hruê 13 mlan 9 thŭn 2007, dŏ quyền người bản địa anăn, klei kơ dŏ mnuih pô lăn ñu tuôm ƀuăn leh ti anăp ƀŭt ala čar. Ƀiădah jih jang klei anăn ñu amâo mâo tŭ ư ôh, drei jing mnuih pô lăn pô čar. Drei ti krah ala dap kngư ti Việt Nam, drei jing mnuih pô lăn pô čar. Čam jing mnuih pô lăn pô čar. Kmhe Krôm jing mnuih pô lăn pô čar. Leh anăn mâo lu djuê ana mkăn mnuih pô lăn pô čar, djuê ana Hmông. Snăn drei ƀuh ti krah ala dap kngư drei ăt msĕ mơh, klei jhat ñu ngă kơ drei. Snăn ơ mnuih ƀuôn sang Đêga, drei ƀuh ară anei ñu gak, ñu dôk gak, dôk iêp, dôk ksiêm ti krah ƀuôn Êa Khit, leh anăn mâo lu anôk mkăn đa ti krah ala dap kngư drei ti Việt Nam. Msĕ si ti krah ƀuôn Êa Khit anei hĭn, ñu dôk iêp, dôk ksiêm, dôk dlăng hŏng đăm đih hlăm pưk hlăm sang. Drei ƀuh klei jhat ñu ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei amâo mâo mdei ôh. Drei ƀuh ñu mă Êđê drei, ñu mă mnuih drei, lŏ bi kdơ̆ng wĭt hŏng drei msĕ si Y Thung. Y Thung anăn, ñu lač dân tộc thiểu số, ñu lač. Ƀuh ôh mnuih bản địa, boh blŭ anăn boh blŭ cộng sản. Ñu mă bruă knŭk kna, ñu mâo klei knhâo thâo mĭn, ƀiădah ñu mâo klei khăp čiăng kơ djuê ana ñu, kơ êrah tăk ñu kăn suôm mơh, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Drei čiăng phung thâo khăp čiăng kơ ƀuôn sang kơ djuê ana drei, drei amâo mâo klei kỳ thị chủng tộc ôh. Msĕ si drei ƀuh ti krah ala dap kngư ti Việt Nam, drei ƀuh chính phung knŭk kna cộng sản Việt Nam Hà Nội, diñu yơh kỳ thị chủng tộc, phân biệt đối xử hŏng người bản địa drei. Drei là người bản địa, dŏ anăn wĕ drei jing mnuih pô lăn, đăng lĕ ñu rông ba drei. Lăn ala êa djuh pưk hma drei ti krah ala dap kngư ñu amâo dưi duah mă ôh, ñu amâo dưi duah ngă ôh. Drei pô ngă, drei pô mkŏ mjing, anei ñu ngă kơ drei tui si ñu čiăng. Kmrơ̆ng dhông kyâo mtâo drei jih diñu bi rai dlê kmrơ̆ng drei ƀiă. Ƀuôn sang drei jah ngă pưk ngă hma leh kơ drei phá rừng leh ñu krư̆ ñu kđăl ñu čăm ñu biêng, jing sa klei ênguôt. Boh sĭt drei jih diñu bi rai. Boh tâo kyâo mnơ̆ng mnuă yuôm hlăm čar drei jih diñu plah mhia. Drei ƀuh ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Drei êbat hlăm êlan prŏng, drei ƀuh sang siam, êdeh siam, djŏ dŏ dô Đêga drei ôh, dŏ dô Yuăn ñu mơ̆ng dưr hriê dôk ti krah lăn čar drei. Mơ̆ng diñu mdrŏng, mơ̆ng lăn čar drei, mơ̆ng klei knhâo diñu mâo mơ̆ng lăn čar drei. Drei ƀuh diñu wĕ lăn ala diñu ti Hà Nội dih, pưk hma đang su phê mŭk bao ti Hà Nội, ti miền Bắc dih, ti Trung Quốc dih. Ti krah ala tăp ngư anei jing lăn ala mnuih ƀuôn sang Đêga drei, djuê ana drei. Snei yơh klei asăp kâo čiăng yăl dliê drei čiăng brei ƀuôn sang drei thâo. Hruê kơ grăp hruê, mlam kơ grăp mlam drei čiăng yăl dliê hưn mdah jih jang klei truh. Mang hmưi kơ djuê ana Đêga drei dôk hdĭp ti čar Amêrik brei diih mâo klei gŭm guôp. Sa ai tiê, sa klei mĭn, sa klei khăp, đăm ƀuah mkra ôh phung ayŏng adei dôk jưh kđap ti čar Thái Lan anei. Lu snăk diñu klei diñu ƀuah mkra. Đa lač pô anei amâo jăk, đa lač pô anei amâo jăk. Kyuadah kơ krah čar Thái Lan anei mnuih Êđê drei Ƀuôn Ma Thuột đuĕ, đa mâo phung đuĕ sĭt, klei jhat phung knŭk kna cộng sản ngă, đa đuĕ čiăng nao čar Mi, kâo dưi lač snăn yơh. Gah Êđê drei Ƀuôn Ma Thuột. Klei jhat diñu yơh kčŭt phung hlăm čar Mi, hlăm čar Prăng dih, hdĭp amâo siam ôh. Klei hdĭp, knuih hdĭp ñu duah klei bi msao, klei jhat, klei ƀai, klei mčeh luar, klei hdĭp ñu. Kyuadah hlăm ƀuôn sang diñu amâo mâo klei arăng tuôm ktư̆ juă, amâo tuôm găn klei jhat arăng ngă ôh, snei yơh, jih jang klei hdĭp ñu khăp kơ prăk mah, khăp kơ klei jhat, khăp kơ klei ƀai. Snăn asăp kâo blŭ anei msĕ mơh, kâo čiăng mtă kơ phung dôk kơ čar Mi dih. Brei diih mâo klei thâo săng, thâo ƀuh klei hdĭp knap mñai, dleh dlan ti krah ala čar Thái Lan anei, leh anăn dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam dih. Djŏ ôh jih jang anak Êđê mơ̆ng Ƀuôn Ma Thuột đuĕ arăng ngă jhat sa amâo mâo ôh. Mâo phung arăng ngă jhat, mâo phung arăng amâo mâo ngă jhat, kâo dưi lač msĕ snăn yơh. Snăn leh anăn diñu lŏ wĭt ngă liar mbĭt kơ ƀuôn sang Đêga drei. Dŏ anei amâo mâo jăk, amâo mâo siam ôh. Snăn asăp kâo čiăng blŭ anei, čiăng hưn mthâo kơ djuê ana Đêga drei, mang hmưi drei bi mâo klei khăp, bi mâo klei gŭm guôp, sa ai sa klei mĭn, kyuadah drei ƀuh lăn ala drei, pưk hma drei, jih phung knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội plah mă leh. Ară anei hĭn drei dôk jing hlŭn đai. Drei dôk jưh kđap hlăm čar Thái Lan, diñu tiŏ hlăm čar Thái Lan, jưh kđap hlăm čar Lào, tiŏ čar Lào, jưh kđap hlăm čar Kur, ñu tiŏ čar Kur. Ti anôk drei jưh kđap ñu thâo drei Đêga ñu tiŏ, na brei drei thâo. Kral drei jing mnuih Đêga, tăk êrah Đêga. Ya klei amâo mâo jăk, amâo mâo siam mơ̆ng anei kơ tluôn brei drei phưi, drei tui duah klei mrâo. Sa ai, sa klei mĭn, sa klei khăp, sa klei čiăng. Snei yơh asăp kâo blŭ anei. Mang hmưi kơ phung dôk ti čar Amêrik yơh, phung nik nak ñu, diñu mâo klei gŭm guôp. Diñu hdĭp kơ anăn dơ̆ng mơ̆ng năm 86, 92, 2001, 2004. Lu thŭn leh diñu hdĭp kơ anăn, brei diñu mâo klei gŭm guôp sa ai, sa klei mĭn, leh anăn đru dlăng ba djuê ana Đêga drei. Jih jang klei arăng kčŭt, čŭt čhur, brei drei mĭn, leh anăn drei ƀuh dua nah. Msĕ si drei, drei dôk hdĭp msĕ mơh drei tố cáo Cộng sản Việt Nam, mơĭt kơ Liên Hợp Quốc, amâo djŏ leh tố cáo quốc tế hŏng ƀơ̆ng ôh. Arăng lŏ ksiêm mĭn dua nah, lŏ êmuh phung knŭk kna Cộng sản dih, sĭt mơh hĕ, amâo sĭt hĕ. Snăn drei msĕ mơh bruă drei ngă, amâo djŏ hmư̆ knŏng sa nah ôh. Tơdah hmư̆ mă knŏng sa nah mdei yơh, đăm lŏ krŭ ôh. Đăm lŏ mtô klei Aê Diê blŭ ôh. Mtô klei Aê Diê blŭ ya yuôm. Hmư̆ mă sa nah. Arăng hmư̆ wĕ dua nah. Jih jang bruă drei ngă drei hmư̆ dua nah tĭng. Anăn kah drei thâo klei djŏ hĕ klei soh hĕ. Snăn. Snei asăp kâo blŭ anei, kâo mang hmưi kơ jih jang ƀuôn sang Đêga drei. Drei ƀuh ară anei hĭn dôk jưh kđap ti čar Thái Lan anei bŏ hŏng klei huĭ hyưt, djăt kpla, amâo mâo klei êđăp ênang ôh. Wĭt drei dôk hlăm sa čar drei pô ăt msĕ mơh. Aguah krah mlam diñu nao hlăm pưk hlăm sang, đăm đih hlăm pưk hlăm sang, tiŏ mă drei. Đa hlăm đang su phê, đa hlăm čư̆ hlăm čiăng. Kyuadah klei jhat ñu ngă kơ drei amâo mâo mdei ôh. Ñu amâo čiăng ôh mnuih Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Ñu čiăng djuê ana Yuăn ñu sa ai dôk hdĭp. Na, drei ƀuh klă. Snăn asăp kâo blŭ anei, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga dôk hdĭp ti ala čar čhiăm leh anăn hlăm čar tač êngao. Brei drei ƀuh klă klei jhat phung cộng sản ñu ngă kơ drei. Snăn klei kâo blŭ anei kâo bi mni lač jăk kơ djuê ana Đêga drei, ti anôk djŏ mă tŭ anôk soh lui hĕ, snăn kâo bi mni lač jăk. Kâo mjưh klei yăl dliê dŭm anei.